Ripengrang, na·simang ia videoko name nibone. Ian mai ong·enga, ian me·chik saksako sandal busro, juta busro aro indakgipa mitchigipa bosta busro dakgiparangko kadenbani biko ki·sang ki·sang an·tangni me·chikskarangba katrikbaengamo. Ian badia songo aro mai songo uko indakgipa songoni aganja aro an·ching ma·sijamo. Unigimin ia videoko nie bang·bata manderang dingtang dingtang chanchienga aro aganemo. Ian badiaba songo indakgipa maiba songni kosako ba me·chikrangni kosako ong·gijako dakahakon, unigiminsa biko punishment ka·engakon ineba dingtang dingtang agananirangkoba nikna man·engamo. Ian name nibo, ripengrang, na·simang ia videoko name nirikchimbone. Mai dakgipa video man·chaia. Maina man·cha biko indake dakenga. Unigimin na·simang videoko name nirikbomo. De nibo, nibo. Ia nibomo, maina inde dakengamo, name nichimbo. Ripengrang, da·o na·simang chu·gimik videoko nikrikna gita man·ahamo. Ian mai dakachim, me·chik saksako sandal pata aro juta pata aro maiba bostu, bosta busro, mitchigipa bosturangko patenbani biko bini ki·sang ki·sang me·chikmaskarangba ja·rikengamo. Ian ripengrang, na·simang uko haida saobade bebera·engnaba donga, iade kakketgipa video ong·ja, iade bisong an·tangni kamaina, an·tangni man·gen ina tarigipa videosamo. Ian angni nikatani gitade bisong reels kal·enga. Ian an·tangni kamainasa iako dakengamo. Unigimin ripengrang, na·simang bebera·panabe, ia videode kakketgipa ong·ja, reels videosamo. Iani gimin dingtang dingtang manderang agananikoba dakenga, an·ching nikna gita man·a, gipin videorango badiaba songo me·chikskani ba songni kosako maikoba dakahakon inerangba aganenga. Unigimin ian dakgiparang ong·ja, bisong an·tangni man·gen ina kamainasa ia videoko tariamo. Ianmo ripengrang, da·oni chasongde maidaken, indaken manderang janggi tangtokenga. Ia indakgipa dakmesokanirangchiba janggi tangna man·engamo. Ian da·oni manderang indaken reels kal·enga, video tarienga. Aro dingtang dingtang dakmesokanirangko dakenbani online-oba an·ching manderang janggi tangengamo. Ia indakgipa da·o nibo inde dake daknarang an·ching sakantian kratcha·gen. Inden man·gen ine krede sao inde dake an·tangko ong·si tarie rona gonggenmo. Indiba ia maina indake dakenga. An·tangni man·gen ina, an·tangni kamaigen inasa iarang indake dakengamo. Unigimin an·chingba ia indake dakerang dakmesokna man·ode namaia mo, sawa jegal noaiko. Da·o an·ching nikatani gitade, mainiba gimin ia me·chikko punishment ka·enga ba mainaba biko indake sasti on·enga ine an·ching nikataiabamo. Ramram chanchiode, ramram videoko niode indake nikengen. Indiba name chanchie nibo, name nie nibo ian man·gen ina, an·tangni income-na kamaina dakgipasamo. An·ching A·chikrangba bang·batan dake cha·engjok aro man·gipaba man·engjokmo. Facebook-o, Instagram-o, YouTube-o, gimik platform-on da·ode kamainara joton ka·engjok. A·chikrangba ong·china, je gipin jatrangba ong·chinamo. Indaken da·ode social media-o kamai cha·na joton ka·giparasrokmo. Indake dake dake ja·manode an·ching an·chingni rakgipa kamrangkode ka·e cha·na nangjawahajokkon ine nikatna gita man·engamo. Unigimin ia indakgipa dakmesokanirangko dakode namaia, indiba ong·sigipa, kragijagipa, ku·attogijagipa kattarangko aganenbani aro an·tangni be·en bimangrangko mesokenbani dakmesokosa namjamo. Ia indakgipa videorangde namaia, maina sawa iako jegalgenmo. Unigimin jerangan YouTube-oba ong·bo, Instagram-oba ong·bo, Facebook page-oba ong·bo, namgipa dakmesokaniko dake cha·ode namaia. Ong·siako dakgija, nidikako dakgija, ku·attogijagipa kattarangko agangija, namako dake cha·ode darangba jegalani dongjamo. Unigimin mikkangchi an·ching je social media-oba an·tangna kamai ong·mangba name ia indakgipa mandeni chanchianio nanggipa aro nina namgipa videorangko tarina man·ode namabatamo. Haida na·simang saobade chanchienggenchim ia videoko kakket ba bebea ong·akon ine chanchienggenchim, indiba an·tangni income-na, an·tangna kamaina dakgipa videosamo. De, na·simang je videoko nikangna man·aha. Unigimin na·simangni chakchikbee nisoanina, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.